Asaun solidariedade ne'e realiza iha kinta-feira loron 20 fulan Juñu tinan 2023. Espoza Komandante Jerál PNTL, Manuela Araújo, ba jornalista Timor Post, AIS-PNTL iha vizaun no misaun hodi fó mahon no halo dezenvolvimentu ba espoza PNTL sira tomak. No atividade ida-ne'e, asaun karidade ida ne'ebé foti asaun tolu, mak vizita Hospital Nasionál Guido Valadares, vizita PNTL ne'ebé moras la halo servisu, inklui mós vizita komunidade sira. Ação de esposas, esposos da Polícia Nacional de Timor-Leste. Ida ne'ebé ami-nia vizaun no misaun, ami fó hamahon no fó halo dezenvolvimentu ba espoza PNTL Timor laran nian ida-ne'e, no mós fó atividade ida. Entaun, iha atividade iha ami-nia AIS-PNTL nian ne'e, hala'o atividade barbarak. Ida ne'ebé mak ohin ami hala'o mai ne'e, atividade asaun karidade ida. Ida ne'ebé ami foti iha asaun tolu, mai vizita iha Hospital Guido Valadares, no mós sei bá iha membru PNTL sira ne'ebé mak moras labele atu halo servisu, no mós ba komunidade. No asosiasaun ida-ne'e rasik foin harii no hetan sponsor husi kompañia kuat, Levin Stoksen no Misedap. Iha mós sasán ne'ebé AIS-PNTL fó ou fahe mak Supermi, popok, sabaun, eskova, Softex, susubeen, inklui jus. Reportajen Celestina Falo, Melanie Conceição, ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.